Baba, babae. Babae. Baba, babae. Okay, right around the head. Ready? 1 to 10. Layo. Baba, babae. Okay, pugay. Okay, and then next. Sideward down, then lower. Patamain. Patamain. Okay, right around the head. Lower. Baba, babae. Baba, babae. Babae ang palo. Babae ang palo. Babae ang palo. Okay, pugay. Okay, just one. Okay, lower. Layo-layo, Joshua. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pugay. Isabel. 1, 2, Babae ang palo. 3, 4, Layo-layo, Isabel. Layo-layo. Bilis-bilis eh. Bilis-bilis eh. Lower. 1, Bilis-bilis, Elizabeth. Tukod ang kamay. 4, 5, 6, Proper. 7, 8, Babae. 9, Babae. 10. Pugay. Okay, Brianna. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Babababay ang palo, Brianna. Mataas ang palo sa baba. Okay, ready, lower. 1, 2, 3, 4, Bilis-bilis ang palo, Brianna. Tigas-tigas eh. 6, 7, Tigas eh. 8, 9, 10. Pugay. Ay, Brianna, ang bagal ha. 1, 2, 3, Babababay, precious yung mababa. 5, Babae, precious yung palo sa baba. 7, Babae ang palo sa baba. 9, 10. Okay, lower. Right around the head. Ready? 1, 2, Tukod yung kamay. 4, 5, Proper. 6, 7, 8, 9, 10. Pugay. Okay. 1, Tessa. Baliktad dal, Tessa. Baliktad ang pa. Baliktad yung palo. Sa taas muna. Pababa. Taas sa ilalim. Ready? Manood kayo habang may nagtitraining. Baliktad, Altesa. Baliktad. Altesa, pa ganon, pabalik. Ready? Baliktad ng palo. Ready? Sa baba ang palo, Altesa. Okay, lower. Paikot. Tukod ng kamay. Ready? Baliktad.
Bilang. 2, Yan. 3, Layo, Altesa, layo. 4, 5, 6, Lampas ang palo, lampas ang palo. Paikot. Lampas ang palo. 9, Tigas-tigas eh. Pugay. Ready? 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120
Tigas-tigas ang palo. 7, 8, 9, 10, Lower, Margo. 1, Paikot. Atras ikaw, atras. Pagkapalo, atras. Ready. 2, 3, Hakbang, Margo. Hakbang. Hakbang atras. 5, Hakbang atras. Yan. 6, Hakbang atras. 7, Hakbang atras. 8, Sa babang palo. 9, Sa babang palo. 10. Hugay. Sa baba sa rin ang palo ng isa. Yun. Atras sa rin. Atras sa bante. Atras sa bante. Sa rin, huwag bibitawan ng stick. Ready. Proper. Okay, ready. Right around the head. Ready. Atras. Atras sa bante. Pag-aralan atras sa bante. Ugay. Okay, Miko. Ethan. Sa taas sa baba, Miko. Taas baba. Tigas ang palo. Huwag bibitawan ng stick, ha. Oh, ready, right around the head. Tigil mo, Miko, tigil mo ang pinapalo. Ready, right around the head. Ready. Atras, Miko. Atras sa bante. Patamain. Patamain. Proper. Okay, Pugay. Okay, Ethan. Laksi, Princess. Patamain, Ethan. Taas baba. Taas baba. Okay, ready, right around the head. Ready. Tukod yung kamay. Proper, Ethan. Laksi, Princess, ang bilang. Okay, Pugay. Okay, Princess. Ready. Laksi ang palo, Princess. Galing sa likod ng palo. Tigas ang palo. Tigas eh. Okay, ready. Right around the head. Ready. Laksi, Jacob. Atras sa bante, Princess. Patamain. Patamain. Okay, ready, Princess. Pugay. Okay, Jacob. Taas baba, Jacob. Taas baba. John, diretso. Taas baba. Jacob, taas baba. Good. Sa babang palo, taas baba. Taas baba. Ready, right around the head. Ready, atras, Jacob. Ready. Johan, laksi ang bilang. Yan.
Very good. Okay, Pugay. Okay, Johan. Up. 1. Very good. Back si Johan. Very good. Very good. Okay, right around the head. Ready, Johan? Tukod yung kamay. Very good. Very good. Very good. Very good. 9. Okay, Pugay. Very good, Johan. Okay. Robic. Very good. Very good. Tiga si Robic. Tiga si. Very good. Atras sa bante, Robic. Atras sa bante. Atras ikaw, bante. Pagkapalo, atras. Taas sa bante agad. Okay, ready. Right around the head. Ready. Very good. Patamain. Very good. Very good. Tigas-tigas si Robic. Very good. Very good. 9. Very good, Robic. Okay, Pugay. Okay. Ready, move. Okay, bilang muna pala. Elizabeth. 1 to 10. Ready. 1, 2, Sabay. 3, Tigasi. 5, 6, Tigasi. 7, 8, 9, 10. Tigasi. Okay, reverse. Ready. 1, 2, Tigasi. 4, 5, 6, 7, Tigasi. 8, 9, 10. Okay, bow. Okay. Next. Tayo, Elizabeth. At saka Brianna. JJ, huwag kang kicking bag. Huwag kang kicking bag. Okay, go. 1, Sabay. 2, Sabay, Brianna. 4, Tigasi. 6, Tigasi. Ang lambot. 8, Tigasi. 10. Ay, lalaro sa tournament. Ang lambot. Okay, reverse. Brianna. Hindi yata ito kumain. Ready. 1, 2, Tigasi. 3, 4, 5, 6, Sigaw sa huling sipa, ha. 8, 9, 10. Sigaw. Okay, bow. Okay, next. Margo. Ready. Bilis. Kaliwa muna. Okay, roundhouse kick, ha. Tigasan ng sipa. Okay, bilang. Bilang. Precious. 1, Sabay. 2, 3, Sabay. 4, Sabay, Margo. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, next time, kaliwa ang una, ha. Okay, lapit, lapit, lapit. Ready. 1, 2, Sabay, Margo. 3, Lapit, Margo. 4, 5, Lapit, Margo. 6, 7, 8, 9, 10. Okay, bow. Okay, Margo, ha. Ang hina ng sipa. Precious and Miko. Bilis, bilis. Okay, Sai. Bilang ikaw. Bilis kayong dalawa. Bilis. Kaliwa muna. Ready? Tigas ang sipa, ha. 1, 2, Sabay, Miko. 4, Sabay, Miko. Naiwan ka. 5, 6, Sabay, Miko. 7, 8, 9, Tigas eh. 10. Okay, reverse. Ready? 1, 2, Sabay, Miko. 3, 4, Tigas eh. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, bow. Okay, next. Sai and Princess. Ready? Kaliwa muna ang isisipa. Kaliwa. Taas ang kamay. Lapit. Ready? 1, 2, Lapit pa. 3, Lapit, Sai. 5,
Rapper. 8, 1, Tigas ang paa. 10, Okay, reverse. Tigas ang paa pag nasipa. Ready? 1, Sabay. Princess. 2, 3, Tigas ang sipa. 5, 6, Tigas ang sipa. 7, 8, Tumbay ang katawan. 10, Okay, bow. Okay. Jacob, bilis. Ready, kaliwang paa muna. Isisipa. Ready, sabay. Okay, bilang Johan. Ready? 1, 2, Tigas eh. 3, 4, 5, 6, 7, 8, Sigaw sa ulit sipa ha. 10, Oh, hindi na sigaw. Okay, reverse. Ready, sigaw sa ulit sipa. Ready? 1, 2, Tigas yung sipa. 3, 4, 5, 6, Sabay. 7, Kita, naiwan ka. 9, Uling sigaw. Okay, bow. Jacob, hindi ka nasigaw ha. Johan and Robic. 3, Tigas si Robic. 4, Tigas yung paa. 5, Tigas yung paa. 6, Tigas yung paa, Robic. 7, Tigas yung Robic ang paa. Tigas eh. 9, Tigas yung paa. 10, Okay, Robic. Tigas-tigas si pa. Okay, palit ang paa. Ready? 1, 2, Tigas ang paa, Robic. Tigas ang paa. 4, Tigas ang paa. 5, Itigas mong paa bago isipa. 7, Sabay, Robic. 8, Tigas yung paa, Robic. 9, 10, Talagang pinilit natin si Robic. Okay, bow. Good. Ready, handa? Okay, by number. Ready? 1, then 2. Ready? 1, 2. Ready? 1, 2. Ready? 1, 2. Ready? 1. Angat yung pa. 2. Tuwid na naman. Ready? 1, 2. Okay, diretso. Ready? 1. Tuwid eh. Tungo ang katawan. Ready? 1. Yes, please eh. 1. 1. 1. 1. Okay, lagyan yung jump. Ready, jump. Ready, may sigaw ha? Ready, basta lang sa huli yung sigaw, may sigaw. Ready, whoop! Sigaw, ready, whoop! Towards talag, ready, whoop! Again, ready, whoop! Tuwid-tuwid tayo ng mga Brianna, ready, whoop! Ready again, whoop! Tungo, ready, taas yung paa sa likod, ready, whoop! Tigas-tigas eh, whoop! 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 Open leg. Okay, lipat sa yung kamay. Hilig yung kamay. Okay, open leg. Okay, inhale. 1. 2. Proper inhale. 3. Brianna. 4. 5. And everybody pugay. Okay, 3. Ayan muna. Saan tayo mamaya? Everybody bow. Okay, ready? Monday morning. 4, 5, 6, rotation 1, 2, 3, reverse 1, 2, 3, okay, hands on your hips, okay, then you shout, 1. Rapper. Ito mo kami ang tulog pa. Pa, tuwid. Okay, left side. Reverse. Lagyan mo yung pasarap. Sulo, okay, 1, 2, 3, 4. Bilis-bilis eh. 6, okay, reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, okay, double. 1, 2, 3, 4, 5, 6, okay, nice. Side 1, 2, 3, 4, 5. Now. Okay, bigasin dyan. Okay, up. Okay, down. Easy. Yup. Tataas ang mana. Ang kamay. Balance. Yup. Okay. Down. Letter U. Tigas ang tiyan. Yup. Tataas ang mana. Nakakalang kami sa baywari.
Proper. Brianna. Hindi. Tigasan tiyan. Ayaw mo ba ang kamay? Hindi, ikaw. Alan. Ayap. Ikot. Hindi, left side. One. First, two. Bilis-bilis eh. One, two. Last minute. So, 2, 3, 4, 5, 6. Okay up. 1, 2. Okay, need to stay. Okay, 1, 5, 6. Okay, need to na kayo. Okay, 1, 2. Tunakel. Ikumi ang kamay. 6. Okay, 5 finger. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay up. Okay up. Ano ibigay ang may sa harap ng 1, 2. Proper. Reverse. Nakel. Nakanakel. Reverse. Nakel. See, reverse. Finger. Reverse. See. 2, 3, 4, 5, 6. Okay ka lang. Okay, okay. Up. Kasi. Steady. Steady. Down. Agad. Okay. Okay. Up. Tikasi. Down. Okay, everybody up. Brianna. Okay. Left side. Okay. 1, 2. Babae, Robic. Babae, Robic. Babae. 5, 6. Okay. Ito sa. Okay lang ka. Okay. 1, 2. Babae yan pa. Babae. 4, 5, 6, 2. Taas ang tuhod. Taas eh. 4, Taas ang tuhod. 6. Okay, double. Okay. Okay, double. Mabilis. Taas ang tuhod. 4, Taas ang tuhod. 6. Okay, Okay, triple. Mabilis. Ready. 1, 2, 3. 2, Taas ang tuhod. 1, 2, 3. 4, Taas ang tuhod. 5, 6. Po, guys. Po. Proper, proper. Sa tabi ang daan. Nasa gitna kayo, oh. Sa tabi ang daan. Sa tabi. Brianna, hindi na kaya. Okay, inhale, shout. Ready? Inhale, reach out. Okay. 1. Action! Everybody shout! One jump, 2 punch with power, with shout. With shout ha, lahat sisigaw. 1. Proper. Then journey, ulit tuhod. 3, go. Tigas-tigas eh. Go. Tigas eh. Go. 1. Go. 1. Go. Ready, combination. Okay, double punch. Jump punch. 1. Go. Robic, dalawang suntok, Robic. Go. 1. Go. 1. Go. 1. Go. Ready, 1. Go. Tigas eh. Go. 1. Go. 1. Go. 1. Go. 1. Go. Then sa 5. Go. Tagilid ang katawan. Shout today. 1. Go. 1. Go. 1. Itan, proper. Go. Jacob, proper. 1. Go. 1. Yun, tigas eh. Go. 1. Tuwid ang kamay, tuwid eh. 1. Go. 1. Go. 1. Today, punch with shout today. 1. Tigas-tigas si Robic. Today. Go. 1. Go. Tigas si Robic, bilis eh. Bilis si Robic. 1. Go. 1. Go. 1. Move. Sabay-sabay. Very good. Johan, bilis-bilis eh. Proper. Taasitan ng kamay.
Break! Open leg. Open leg. Okay, inhale. 1, 2, 3. May naiwan. Bitan. Front. Reverse. Side. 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 Front. Break! Open leg. Oh, everybody inhale. 1, 2, 3, 4. Fighting stance. Jumping exercise. 1, 2, 3, 4. Ready? Move! Sigaw. Side. Sigaw. Walang sigaw sa tabi. Last. Open leg. Okay, bow. Okay. Number, straight thrust. Ready, may sigaw pagsaksak. Ready, 1, 2, 3, 4, 5, 6, push. Okay, break. May mali. Ayusin lang natin yan ng konti. Move! Okay, break. Ready? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, break. Mali din yan. Ayusin natin yan. Okay, Lende, try mo ang diretso. Ready? Move! Okay, break. Johan and Sai. Ready sa gitna. Lagyan ng arm guard. Lagyan ng arm guard. Okay, fine stop. What? Break, break, break. Okay. Wait muna. Tingnan ang target. Break! Very good. Isa pa. Tuwigan pa, stay, what? Very good. Sai, huwag tatalikod, Sai. Okay, fine stop. What? Very good, John. Timing, Sai. Good. Good. Break, break. What? Sigaw pag nabira. Timing. Taas yung sipa. Inside. Break, break. Okay, isa pa, isa pa. Fine stop. Last na. Sai, galing dahil exam ka. Galing Sai, dahil exam ka. Pag exam mo, spar ka. Sipa, Sai. Break, break. Okay, break. Robic and Princess. Break! Break! Robic, tigas-tigas yung bira. Ready? Yung punch at kick, Robic, kailangan malakas, matigas. Princess, ganun din. Proper, proper. Again, isa pa. Robic, tigas-tigas yung bira. Tigas-tigas yung bira. Princess, ganun din. Tigase sipa, tigase, Robic, tase. Yan, tigase. Tase ang bira. Isa pa, Robic, tigas-tigase, tase ang bira. Ready? Lapit, Princess, tigase, Princess, lapit, huwag umatras. Lapit. Tigase, Robic, tigase ang bira. Tigase, Robic. Tase, Robic, tase. Bira. Tase ang sipa, tase. Robic, tase ang bira. Okay, break, break. Okay, isa pa, last.
Ready, fight! Robic, tigas ang bira, taas ang sipa. Sa body armor. Sabay nga sa akin. Ano? Princess, tigas rin ang bira. Go guys! Taas Robic, taas ang bira. Taas si pambira. Tigas ang bira, Robic, tigas Sipa, Robic. Taas Sipa, Robic. Break! Okay, break, open leg. Okay, bow. Okay, fine start. Fight! Sigaw pag nabira. Good. Sigaw, Jacob. O, isa pa. Okay, fine start. Fight! Lapit. Timing, Jacob, timing. Lapit. Timing. O, isa pa, last. Tigas ang bira. Sigaw. Bira, sigaw. Break! Very good. Open leg. Okay, bow. Okay, bad. Precious and Brianna. Shout pag nabira. Break! Okay, sinong score na Liande? Okay, ready again. Fighting stance. Okay, Brianna, bilis-bilis Ganda yung spar at kayo ilalaro sa tournament. Tigas yung bira. O, sino mo score? Already again. Fighting stance. Brianna, kulang ka sa bilis. Tigas ang bira. Brianna, tuwid yung suntok. Ready? Tigas si Brianna. Nanlalambot ka. Tigas Ang lambot talaga ng bira ni Brianna. Ready, fighting stance. Tingnan mo, Sai, para makuha mo yung mga technique. Hintay yun. Kaya yung kay Precious, hindi rin nakatagilid. Kaya ang pakay sa bagsak sa harap. Yun, pumasok ang kay Precious. Ready, open leg na. Mabubugbog si Brianna, nanlalambot. Margo, Sai, yung sinasabi ko sa iyo ha. Sigaw lang pag nabira, stances. Ang kamay sa tabi, Sai. Ang kamay sa tabi. Ay, Liande, turuan mo muna si Sai ng position. Sai, saglit. Break. Ay, timing Sai ha. Baka matama sa mukha si Margo. Ready, sa body armor lang. Sai, sa body armor lang ha. Tingnan. Okay, talo ka ni Margo sa sipa. Nasipa si Margo, hindi ka. Ready, Sai? Sinasabi ko sa iyo. Huwag sunod-sunod. Good. Itumbang katawan, Sai. Break! Yun. Kunti pa, Sai, tagilid. Margo, sipa ikaw. Good. Break! Again, very good. Again, isa pa. Tigas ang bira. Timing, Margo. Break. Margo, sumipa ka rin. Ready, fighting stance. Timing, ang bira. Lapit mo na. Lapit. Okay, lapit kita. Break! Sai, sabi na sisipa, hindi puro suntok. Again, isa pa, last.
Lapit. Okay, meron na. Si pa Marco. Hey! Good. Break! Break, break. Open leg, open leg. Very good. Sigaw pag nabira. Timing Altesa. Break, break, break. Okay, saglit lang. Fighting stance, fighting stance. Timing Altesa, timing Elizabeth. Break, break, break. Timing, ang bira, Altesa, Elizabeth. Timing Altesa. Break, break. Timing uli ha, Altesa, timing. Isa pa, yung punch mo. Sigaw, Altesa, pag nabira. Break, break. Atras, atras. Altesa, huwag mo masyadong kuhan. Elizabeth, huwag kayong matras. Ready again, fighting stance. Sugabi, Elizabeth. Sigaw, Altesa. Break, break, break. Isa pa. Altesa, okay lang. Ready, fighting stance. Altesa, huwag masyadong aggressive. Timing. Aggressive ka, wala kang timing. Timing ni Altesa. Timing. Altesa, huwag sunod-sunod. Timing. Break. Altesa, sabi huwag sunod-sunod. Timing. Walang timing. Ready again. Elizabeth, ganun din. Again. Sigaw, sigaw. Break. Altesa, ganun pa rin ha. Bara-bara. Open leg. Okay, bow. Miko, matangkad ka! Timing. Sigaw, Miko, pag nabira. Shot! Miko, shot! Sigaw, Miko. Break, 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 break. Talon, Miko, talon, Miko. Wala sa dito. Timing, Joshua, timing. Ready, fighting stance. Oh. Talon muna, Miko. Titisin tapos mamaya ay masakit. Talon muna, talon. Makakawang bukas. Kasama mo yan. Miko, may mali sa iyo. Natagilid ka. Huwag ka sumipa ng patagilid. Kailangan lagi nakaharap. Nakin mo? Ay. Miko, huwag tumagilid. Miko! Sigaw pag nabira. Straight lang sa top, Miko! Sigaw, Miko, pag nabira. Break, break, break. Sigaw pag nabira, Miko. Ready, fighting stance. Bira na, Miko. Ang tangkad mo, oh. Sayang ang tangkad. Timing, Miko, timing. Bira lang. Bira, Miko. Break, break. Miko, sabayan mo ng bira. Tatamaan ka rin. Pareho lang yon. Ready again, isa pa. Sabay, Miko, sabay. Bira. Tatamaan ka rin. Pareho lang yan. Kailangan lang makabira ka. Bye mo na! Oh, break, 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 break. Ay, Miko, break. Open leg na, open leg. Open leg na, open leg. Delikado si Miko.